Khwasimye nabi yaya Jakina Mukuta khulwe khutabusakho esambo yesi bikhukena mu district ye Sironko ni basaba basali bayila mu malekelo ka government abana baye mwawulile kamalilo ke basomesanga nibakhulila nga byo khwabisilekho abundu omulayo shindi akhuna khawondo ye bwamanyanga hengwise mu district ye Namisindwa isi ingulula yakhale bwene yesabiti yabirayo era khwakhulele lukano lwo mukosi Wilson Khatendi Mulongo yuno umusani uwa bachelema bataru ni abana 10 babufu wawisiwa ningululwe nga sawatsi akhumenya mu bulamu bukhakanisa tawe Anduna Khaboya akhutabusakho lukano lwe khuwulile kamalilo kewe. Ikhururwe iyitsilenge ekhala mubisinza bye Burawa ukhwibotokhelela idistrict iye Namisindwa yetsilengererawo kamalilo kamakali mubekhale ne akhabanga bebunyala bakhakakho syesi banyala khufuna abandu bano buyeti sisirebebwa buyeti buno butabula khubandu babene namweta. Bano nibo babekhali bemu gombololo ye Mukhoyo mumulukha kwe Buwambwa isi khulurwe ino yakhala. Papa byakhukonela byekhuwesa khumanya khuchena ta fwesi akhaba ni balwana fwesi khuli bubi yakhulimile lela khumanya khwirukhe khuche wayena ta khwoma khuyete balebe sine khuyabikha nakhola kamanyanyengelekheyi ninungile babana papa bachikone bona nise mwene ndiyasira umusani nge khulurwa yakhala ta ni bakhasi basesa bawayilekho watse mukampala onyawa kulisa sumbusa wamanya bakanda papa enzala khuli bubi babana sibasoma ta alinge khutambile syekhukhola watsa musipangisya nga khwatsile musipangisya wole ndikha khubanza silingi ne khwakhasikhane syekhukhola sinamanya kena khukhole khulyena ta balebe kha mukhuyete. Ari umusani yuno niye Khatendi Mulongo yuno limenya lyewe abele ali umulimi nga ikhururwe isili khukhalata araloma ari syesi ikhururwe yamutabusakho sisimupisa enduyi asonzola ari lwanyuma lwekhururwe iyakhala ari isemuwanginga khuwangayika ayenze waena isi anyala wamenya aniyo isi akwila khusyombekhe sino nga muno nimwo mwesi amenya ni family yewe. Nakhakakho endindime bakhwe base papa khukhola khulye bakhakilakho bachi bambangisila khayi khukhola shelelo sino ikhole ndye indye bali na sifutele kiti bana batima balebe manye banye bakhuyete balyene nefe bale bakhubisa muifuwe bali bimbaga bakholi bubi bebangisha. Khatendi ng'omundu wa busyele andikombile awuyisibwe ne sino sisyayolelela bona ari weyembelela ari singa yilamo lundi yakhala bulamu bwe bunyala bwatibilamo lwekhuba isi awuyila ili busa silefu ni mukhanwa khukhwama musifo syesi amamo makibole. Singona macheni papa esilula busa akhaba bayimbangisa nga yifula yipi papa akhabe ngekha yipe nakhayikha nesikha nirukhe inzu tsana yino nima busa nibiso nibabane ngekhakhunikhina busa inzu isi amenyamo isulula nayo iyeng'ana tsifwa tsakipamo akhabanga nayo akotisa busa khwimenyelesile ni khulwanyi khwesi bano bamenya nga nalwo lufutsa busa kametsi isindu isyokesa busiku bwekhururwe musifo ng'enesi. Papa chikhururwe chakhukhala khulya khuwangafu ne mbao ni khulima khalyo khaba khamamo ta buli sindu syosi khuli bubi injala eli khuli bubi lona luna khulwechile yamalile la butora bene bakhuli khwiyikinile khuli bubi bwene papa. Bakhutimilile bakhuwakho buyeti nga balomile bali bakhuwakho akhandu khukula andu khuyilo ni babana balebe bilulu byenywe nimukhuyete papa. Khulwena khalondo yetelefayina iye Bwamanyanga Rash Musoke Lufutu ano imukhoyo mu district iye Namisindwa.